E proseso di inovashon di enseñansa lo kontinuá, bo no por para esei. Gabinete Wever-Croes ta para pa e-governance, bo no por tin e-governance sin inovashon den enseñansa. E dos kos tei mester bai huntu. I p'esei e inovashon na e skolnan di SPO ta kontinuá. SPO ta bai haya un curriculum nobo y ta bay ta e prome scol una cu nos ta bay aplica ideanan innovativo. For di e schooljaar nobo no ta bay tin zittenblijvers mas na SPO. Tampoco ta bay usa cijfers mas pa evalua e alumnonan. Ke men ta ideanan inovativo ku rònt mundu awor aki ta drentando nos sistema di enseñansa. SPO ta bai ta e promé skol ku ta bai tin un curriculum nobo i nos ta bai amplia e curriculum di tres aña pa kuater aña pa asina ki nos kumpli ku nos lei di enseñansa obligatorio. Pasobra awor aki ta ta tres aña di estudio e ta ta na SPO. I unda tin mucha ta kaba ku diesinku aña e ta eindstashon i nan ta na kas i esei ta violá e lei di enseñansa obligatorio ku ta te ku dieseis aña. P'esei awor ki nos ta ampli'é di tres pa kuater aña i unda ku e ora ei nos ta haya un curriculum nobo basá riba tambe ideanan inovativo i nan ta bai sali komo asistent di un ofishi. Ke men e ta no manera awor aki ku no tawata tin un curriculum nashonalmente establesí, awor aki nan ta bai tin un curriculum nashonalmente establesí ku ta dirigí riba e meta pa bira asistent di tal ofishi ora ku nan kaba SPO. Ke men loke no ta kambia pa loke ta SPO den e reunion di Konseho di Minister djabièrnè último, riba mi proposishon di komo Minister di Enseñansa mi a proponé lokatie no ta esenshal pa enseñansa. Loke ta esenshal ta inovashon. I den Konseho di Minister djabièrnè a keda disidí ku inovashon ta kontinuá. Ke men, bo no por bisa ku alles blijft bij het oude. No, pasobra e ora ei no tin e-governance, no tin inovashon. E loke ta bai kontinuá ta e inovashon. Loke sí ta keda meskos ta e lokatie. I esei tabata mi proposishon den e Konseho di Minister, ku eerstejaars studentenan por inskribí na lokatie Santa Cruz òf na lokatie SPO Brasil. Esaki ta E Arubiano, bo website.